Haimena ze hegî mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Yahuingkum ne namai keriekeu zie 19 tingkum kum 2024. Rimai hegî gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu Zeme mangka pau railangbe tew ze naikum tingkum kum 2024 keriekeu zie 22 mai dezaine Indiaram kedei Uttar Pradesh State Ayodhya ge Hindume gu heraki dilangbe Ram Mandir ge pran pratishtha tewbe mai dezaine Indiaram ge chunage teitatew ze bambe kachang rangkâng 500 leusi ge pesuame Ramme ne bam lu zai pechaime Ram Mandirme ne bam ze chunage group ramme ge forward tew wang zai share tew wang ze bambe ze fake lei zai peteu zie zai kera sa lei kacheube haimena ze rangchi gai de lei. Aigumbe kachang rangkâng 500 leusi ge Ramme ne kai zai Ram Mandirme ne kai ra hangge Indiaram kedei ge RBIme du mâ du ning gai mak zai chut mak ze centre governmentme du aigumbe planning zai penui du aigumbe mâ du ning gai mak lei kacheube ze haimena ze chiba gai de lei. Chibe ziegene mimi gene du zai group ge ngaudaume du mâ du ning nchui gai mak zai chirun mak ze aibe group ramme ge wangbe ze pesuame ta meramme gu zai chirun mak ze group kecham kechambe bam ge forward tew gai dai mak ge mitai gene delete ze tew tuâ ni leune yi lei kacheube ze haimena ze rangtau gai de lei. Pelam zane ai kachang rangkâng 500 leusi ge pesuame Ramme ne bam zai pechaime Ram Mandirme ne bambe ze kera sa nchi chiak lei kacheube ze haimena ze rangba gai de lei. Zai nzimai tingnaimipui ge Gujarat State Vadodara ge hedui henei kedat tat tibe gene babume mina hangna penai keringbe je ga gai zai studentme zai lesi ketei henapoine mina hang 10me penui keringbe je ga gai di zai mina hang 10 riagume kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige hedui henei ze penui chube zane penui chi penui gu school lam gene teki tatbe gene lei kacheu de lei. Zai chige ze penui ze safety rabe zai penui pum ge acheu ze mau mak ge emergency wangbe hanggene penui ze mâ du penui puâ ni ze tei mak lei ze kacheu de lei. Chibe luage hedui henei kedat tat tibe gene mina hang 10me penui keringbe je ga gai zai babume hangna ze pelane mina hang 12me penui keringbe je ga gai zai mina hang 10 sone du kieme kahezam de lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge peting ketiebe gene keleu zai kebuak ze bambe ze chuna re kechangbe mâ du inchi makbe kakge Indiaram kedei ge Congress Partyme ne zai Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne North East Manipur State gene Bharat Jodo Nyay Yatra ze pa tatchu de lei. Zai pa tat tibe zie kena chang dadege North East Manipur State ge ze keleu zai kebuakbe ze ngaupat kakedai de lei ze kacheu de lei. North East Manipur State Moreh ge namai tingnaimikpui ge ngki menai Kukime kakge keleu zai kakebuakbe pat dai ze zai chirun mak ze chige nsi tinggeu ze bamme Indiaram sipaime BSF zai chirun mak ze Assam Rifles zai ngkau kaumibe peireige ziemmena kesiame ramme ne attack tewbi de lei ze kacheu de lei. Zai chige North East Manipur State Moreh ge kakeleube pat kakedaibe gene mina hangchumme penui keringbe ze ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige keleu zai kebuakbe run mak ze ziemmena kesiame ramme ne chige security bamme zai Manipur State gu policeme peireige zu bomb ramme ne du tuâ gaibi de lei ze kacheu de lei. Zai chunage North East Manipur State ge hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bamme ze mâ du inchi mak rei lei. Zai chirun mak ze Manipur State ge state governmentme ne centre governmentme du ze gari limbe helicopter ze du teitatew ra hangge penui ne kie de lei ze kacheu de lei. Zai chuna North East Manipur State ge hezat kena kakge keleu zai kebuak ze bambe ze i makbe ziegene North East Manipur State tebeitew ra ge du i mak lei kacheube ze haimena ze rangtau gai de lei. Indiaram kedei ge Congress Partyme ne Bharat Jodo Nyay Yatra ze North East Manipur State gene tatchube ze nzimai tingnaimikpui ge penui gu zi medai ne chang di de lei. Zai chige penui Nagaland State ge Indiaram kedei ge Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne sa ze tingkum kum 9 suage chunage Indiaram kedei ge president zai chuna ting ge Prime Minister tew ze bamme peu baudipeipi Narendra Modi ne tingkum kum 9 suage Nagaland State ge teseu tew gai ze promise tew gaibe ze mâ du tewpui gaibe ze ngaupat mak lei lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Indiaram kedei ge Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne sa ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne tingkum kum 9 suage teseu tew gaibe mâ du tew wang gai makbe ziegene yane Prime Minister ziegene zai Prime Minister ziegene ya ngam kesang de lei ze Rahul Gandhi ne sa lei ze kacheu de lei. Zai nzimai kunta kangkai medai lungki gene coronavirus herarit kesiabe gene kachibe nimpat kedaibe 269 nimpat kedai lei ze cheu zai mina hangchumme coronavirus herarit gene penui keringbe je gagai di de lei ze cheu lei. Iran kedeime ne Pakistan kedeime peireige damai ge Baluchistan ge nam sipaime bamme peireige ze air strike ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Iran kedeime ne Pakistan kedei Baluchistan nam sipaime peireige air strike tew gaibe gene Pakistan kedei ge henapoine mina hangna penai keringbe je gagai di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Pakistan kedeime ne Iran kedeime du sa ze Iran kedeime ne chunage anui gu nam sipaime pebaume peireige air strike tew gaibe gu perachi ze penui pechâng dezaine ngau sing gu lei ze sa lei. Chunane anui hezieme lei ze lungtuâ zai lungdi dibe ziegene heki ki kibe tew ra zai hegam ki kedi kedibe tew ra hangge heki kenet kanangbe du misuangga ze bam bam de lei. Chibe ziegene anui heki kenet kanangbe ze i mak sia makbe gene ngau gu lei ze anui hezieme gu dukan kedibe ze du Nagaland State Jalukie ge ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland State Jalukie ge aibe pe gu location ze ngkau lau dizai nane Jalukie ge TR Zeliang ki mpui mai ge pe gu dukan ze lamui lei ze cheu zai chige heki kenet kanang nangbe leine ngau kam gu lei ze kacheu de lei. Zai chipau ki ge ze cement, balu zai ita kang zai kau kumi heki kenet kanangbe leine lapna ne ngau kam gu lei ze cheu zai nangnui ne namai keu kerei keu ge lu dizai nane chige offer ze du pei ze lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui Jalukie gene zai Peren gene ngkau kau gene mei ze anui chai zai heki tew rabe kenet nang lei dizai nane Jalukie ge anui hezieme ki gene lu dau dui lei kacheube ze du chitau gai de lei. Zai nangnui ne helak rabe number ze du pa pei gai lamui zai chidaze i kalia gai gu penui du helak rabe number zene 7005691566 ge ze nangnui helak dau dui zai pe gu Google Pay number ze du pei gai ze lamui Google Pay zene 8837472210 aize Google Pay number ze zai aibe ge nangnui helak kai lu ze anui hezieme gu heki zai anui hezieme gu merua kenet kanang nangbe leine chige lapna ne ngau kam gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui Jalukie gene chai zai Peren gene mei ze wam lu ze chai ra lei dizai nane aibe ki gene chai dau dui lei kacheube ze ningnui haimena suage rangtau gai de lei. Namai keriekeu zie 19 tingkum kum 2024 rimai hegî gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.